Nyob zoo ib hnub tshiab rau tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws tib si na. Hnub no kuj yog ib hnub uas zoo zoo huab zoo cua kawg nkaus, tshav ntuj kuj kub kawg nkaus li no lawm na. Ces nyob rau lub sij hawm tam sim no kuv kuj xav hais tias kuv yuav nrog cov tij laug lawv mus yos hav zoov ua si. Sib cog nrog kuv mus na, tus tib neeg uas nyiam yos hav zoov los nrog peb sib caum mus seb peb yuav mus ua tau zoo li cas, thiab peb ho yuav mus yos tau yam tsiaj dab tsi na. Sib cog nrog kuv pais na, tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Ces nyob rau ob tug tij laug ntawm no los nkawd kuj npaj txhij txhij li no lawm thiab ces tej zaum peb kuj yuav tau caij tsheb cav mus li ntawm 2 xuab moos los 3 xuab moos kev ntawd ces peb mam li mus txog chaw na. Ces peb kuj npaj zawm zaws tau li no lawm, muaj ib txhia lawv kuj mus ua ntej tag lawm thiab, tab sis tshuav li peb ob peb tug kwv tij tshuav mas lawv qab no na. Sib cog nrog kuv mus, muaj li cas no kuv ho mam li tau thaij rau peb sawv daws saib na. Tau mus saib tej qub teb qub chaw nyob rau pem tej toj roob hauv hav, saib toj roob hauv hav, hav zoov hav tsuag nrog rau txoj kev nrhiav noj nrhiav haus nyob rau hav zoov hav tsuag nyob rau toj siab. Peb sib cog mus na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Nyob rau lub sij hawm tam sim no peb sawv kev mus zom zaws li no lawm na. Ces tej zaum kuv los kuj yuav tau pais lawm thiab. Pais lawm, peb rau leej peb yuav mus ua ke na. Nyob rau txoj ncauj ke uas peb yuav mus ntawd na, nws yog txoj ncauj ke uas nyob rau lub ncauj ke yuav mus rau nram lub Loob Liaj Nas Tub uas kuv tau thaij rau peb sawv daws saib li ntawd na. Ces yog li peb pab kwv tij txiv tub peb los kuj los txog rau ntawm no lawm. Ces nyob rau txoj ncauj ke peb yuav mus ces yog nqis mus rau puag nram lub tiaj nrad. Ces peb ho mam li nce mus rau puag tim cov roob dub dub tim na. Peb yuav mus ntawm cov roob dub dub ntawd rau sab nraud kiag lawm thiab na. Sib cog nrog kuv pais na, tej zaum peb yuav mus yos hav zoov zaum no, nws kuj muaj ntau ntau yam uas paub maim rau peb yuav mus yos, uas yog tua nas tua noog noj txiv los yog caum kauv caum npua teb tib si na. Sib cog nrog kuv pais na, tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Tej zaum cov kwv tij sawv daws los lawv mus tag lawm thiab ces kuv los kuj yuav tau mus li ntawd lawm na. Nyob rau lub sij hawm tam sim no ces kuv tuaj txog ntua rau ntawm qhov uas peb cov kwv tij Hmoob nyob rau lub zos Npab Nab Kam ntawd nws txoj kev tuaj ua liaj ua teb ces nws tuaj txog ntawm no lawm xwb na. Ces nyob rau cov kwv tij Hmoob ntawd txoj kev mus rau tom liaj tom teb uas yog kawg nkaus nyob rau txoj ncauj ke peb yuav mus yos hav zoov no ces nws yog mus txoj no tod lawm na, yog mus rau tom lawv cov liaj uas yog lawv cov teb lawm. Ho nyob rau txoj ncauj ke saum toj saum no ces kuj yog ib txoj ncauj ke qub uas nyob rau ob peb xyoos tas los ntawd nws yog npaum li xav muab ntoo lawv tuaj nrau txoj kev no mus muab ntoo rau puag pem toj roob hauv hav puag pem roob pem toj siab ces thiaj li tau txoj kev no rau cov niam txiv pej xeem sawv daws tau caij cov tsheb motoxais los yog cov tsheb cav ntawm no mus yos hav zoov hav tsuag los yog mus nrhiav noj nrhiav haus nyob rau hav zoov hav tsuag li ntawd lawm xwb. Yog li tej zaum peb cov kwv tij sawv daws los yog kuv peb yuav sib cog mus rau txoj ncauj ke no lawm na. Li ntawd peb txoj ncauj ke nyob rau saum no ces nce nce toj kawg nkaus li ntawd na. Nyob rau cov tsheb no khiav ces nws tsuas khiav tau lej ib li ntawd lawm xwb na. Ces nyob rau cov kwv tij ntawm no los lawv kuj mus tag ua ntej lawm thiab. Ces tshuav kuv nrog rau ob tug kwv tij lawv qab lawm xwb na. Nyob rau lub sij hawm tam sim no peb kuj tuaj txog ntua rau ntawm ib nrab kev lawm na. Ces nyob rau ob tug kwv tij uas ob lub sib cav nres rau pem ntej zog pem no ces nkawd kuj tuaj ua tau ib daim teb uas yog teb zaub nyuj zaub twm. Nkawd kuj tuaj tso nyuj tso twm nyob rau puag pem ib nrab ke uas yuav mus puag pem roob no na. Ces nkawd tseem yuav mus saib li nkawd cov twm los yog cov nyuj ntawd ib nyuag pliag tso, kom peb nyob qhov no tos nkawd mus saib nyuj saib twm los ces peb ho mam rov qab mus dua no. Ces kuj tshuav li ob tug kwv tij ntawd nkawd tseem lawv qab tuaj thiab ces peb yuav nyob qhov no sib tos li ntawd na. Nyob rau lub sij hawm tam sim no ces tus kwv tij ntawm no nws hais tias lub ntuj kuj yuav los nag lawm thiab ces nws kuj yuav tau mus ua ntej li ntawd lawm na. Nws kuj yuav tau mus ua ntej li ntawd lawm thiab. tij lawv qab ntawd nws los kuj lawv qab tuaj txog li no lawm na. Yog li peb yuav sib cog mus ua ntej as. Ces txoj ncauj kev uas peb mus ces nws yog mus pem no mus lawm na. Ces lawv mus ua ntej tag lawm, tej zaum kuv yuav tau mus lawm thiab. Tej zaum kuv yuav tau mus ua ntej lawv, lawv qab pab ntawd mus lawm na. Ces ho cia li ntawm ob tug kwv tij ntawm no nkawd ho mam li saib nyuj saib twm tag nkawd mam li lawv qab tuaj, peb yuav mus nyob rau saum qhov roob uas yog nto kiag rau saum theem tiaj zog saud. Tom tsam ib pliag lub ntuj no yuav los nag ces peb ho nce mus nyuaj nyuaj li ntawd. Sib cog mus na tsoom phooj ywg sawv daws na. Ib leeg npaj ib lub hnab uas yog khoom siv los yog tej niag txhuv noj lauj kaub nyob rau hauv tej hnab no, ces kuj yuav tau thauj li no mus kom txog rau qhov chaw tsheb cav mus kawg ces mam li tau mus ko taw ces mam li ev hnab mus li ntawd na. Peb sib cog mus na tsoom phooj ywg sawv daws. Lub sij hawm tam sim no lawv kuj tuaj ntej ces lawv kuj tuaj txog ntawm no, nkawd kuj tuaj so rau ntawm no ces tsheb kub tiag tiag li na. Tsim no siv dej ywg ces nco pa lug nco pa lug li no xwb es. Lub tsheb ntawm no nws kuj kub kawg nkaus li no na. Qhov no nws yog ib qho chaw so uas yog ib qho uas nce nrad tuaj nto plaws rau saum no ces nws ib qho chaw nto kiag tiaj tiaj li ntawd ces lawv hais tias chaw so. Nyob rau yav tas los thaum peb tuaj ko taw xwb ces lawv cov niam txiv pej xeem ntawm no tuaj ko taw tuaj mus nrhiav noj nrhiav haus nyob rau toj siab no ces lawv tuaj txog qhov ntawm no ces lawv tuaj so. Qhov ntawm no los yog tuaj noj su tav su rau qhov no ces lawv tuaj noj su no lawv ho mam li mus dua na. Tam sim no lub sij hawm no peb los kuj tuaj txog rau ntawm nruab nrab kev lawm na. Peb kuj tuaj li ib xuab moos tawm no tuaj txog li nruab nrab kev li no lawm. Ces kev phem phem kawg nkaus ces kev tuaj kev so thiab. Peb tseem kev tuaj kev tua noog taug kev na. Ces nyob rau plas toj uas peb nce tuaj nto plaws ntawm no ces kuj yog ntxhab nce nce toj thiab, phem phem kawg nkaus li ntawd na. Ntxhab kawg nkaus puag hauv los na. Nyob rau sij hawm no peb tuaj txog ntua rau ntawm nruab nrab kev no ces kuj muaj cov tib neeg lawv tuaj ua tsev pheeb suab nkaum nag los yog tuaj so qhov no. Xyov lawv tuaj ua dab tsi na, peb sib cog mus saib seb lawv tuaj yos hav zoov lawv ho ua dab tsi thiab. Nyob rau lawv lub tsev pheeb suab uas lawv tuaj ua nkaum nag ntawm no ces yog cov kwv tij nyob rau nram zej nram zos lawv tuaj kaw ntoo li ntawd na. Tej zaum lawv yuav tuaj kaw cov ntoo npe ntawm no coj mus rau lawv tau siv. Ces txoj ncauj ke uas peb yuav mus no ces yog mus ntawm no rau tod na. Ces lub ntuj los kuj los nag xuj xuav lawm thiab ces peb kuj maj kawg nkaus kom mus txog chaw thiab thiaj tsis meem txom rau peb na. Nyob rau lub sij hawm tam sim no peb kuj tuaj txog ntua rau ntawm ib lub tiaj uas yog sab nce tuaj rau ntawm lub zos uas peb tuaj ntawd tuaj, lub zos kawg nkaus ntawd tuaj ces nyob rau qhov no ces kuj yog qhov nto roob kawg nkaus lawm na. Ces peb yuav ntxeev rau ntawm lub roob txoj kev tsheb liab liab puag tim no rau sab nraud. Ces txoj ncauj kev peb mus yog ntawm qhov peb hauv ntej ntawm no ntsia rau puag tim na. Ces peb yuav mus rau sab no rau puag nraud ces nyob rau lub tiaj uas kuv tab tom sawv kiag nyob rau tam sim no ces nws yog ib lub qub tshav nyob hoom uas yog txheej puag thaum tseem muaj kev tsov rog ntawd lub qub tshav nyob hoom no na, vim rau qhov nws pom tej nyuag cuab yeej mos txwv tej ntau ntau thiab tej laus tej kuj hais tias yog lub qub tshav nyob hoom Phua Koob no na. Ces nyob rau lub roob peb pom uas ntsaus ntsaus huab tim no ces yog lub roob Phua Loos Maj no na. Lub roob Phua Loos Maj tej zaum ib txhia tib neeg lawv kuj paub paub kawg nkaus lawm thiab. Ib txhia kuj tsis tau paub vim yog lawv tsis tau los teb teb chaws no teb chaws no dua na. Lub roob ntawm no txawm hais tias yog ntuj tshav ntuj nag los yeej muaj huab ntsauv li no tas li na. Nyob rau lub caij ntuj ntxhoo ntxhoo mas haj yam tsauv huab tshaj no. Lub roob Pha La Maj ntawm no hav zoov yeej tseem loj loj kawg nkaus, tsis tau muaj npaum li xav muab ntoo mus los yog lawv yeej txwv tsis pub npaum li xav mus txiav ntoo cia ua lub roob hav zoov li ntawd mus li na. Nyob rau txoj ncauj ke uas peb tuaj ces yog tuaj tom no tuaj. Ces peb kuj tuaj txhij txhij txhua txhua lawm thiab ob tug kwv tij uas nyob rau puag ta hais tias mus saib nyuj saib twm ntawd lawm los nkawd kuj lawv qab tuaj txog tid lawm na, nkawd kuj tuaj txog ntua tid lawm. Ces peb yuav tuaj so ib qho me me uas tau yees duab ua me ntsis me ntsis rau peb tsoom phooj tsoom ywg sawv daws tau saib ces peb ho kuj yuav rov qab mus dua na. Ob tug kwv tij ntawm no los nkawd kuj tuaj txog ntawm no lawm lawm. Thauj aub tib si na, thauj aub tib si li no. Ces yeej yog muaj siab kawg nkaus tuaj mus yos hav zoov li ntawd lawm na. Ces peb kuj tuaj li rau leej lawv qab li no, kuj muaj ib co kwv tij ua ntej lawm thiab. Ces peb sib cog mus na, tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Peb los kuj yuav mus lawm thiab vim rau qhov lawv kuj npaj zoj zeeg mus li no lawm. Sib cog mus saib peb Hmoob txoj kev yos hav zoov li ntawd na. Kuv los kuj tsis tau tuaj ntev ntev li no txoj kev yos hav zoov li no lawm thiab ces kuj muaj muaj siab hais tias mus seb ho yuav zoo li cas, puas yuav tau pom txoj kev yos hav zoov, puas yuav pom nas pom noog los yog puas yuav laib nrog lawv tua nas tua noog ua si li ntawd na. Ces peb sib cog mus seb ho yuav zoo li cas na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Nyob rau lub sij hawm tam sim no peb kuj tuaj txog rau sab roob sab nraud uas yog qhov kuv hais rau peb ntawd lawm na. Peb kuj tuaj txog rau sab nraum no lawm. Ces nyob rau peb lub teb chaws ntawm no, nyob rau ntawm peb zej peb zos ces nws tsuas yog nyob rau chaw qis li ntawd na. Nws nyob rau qhov chaw qis ces nws kuj tshav tshav ntuj kawg los nyob rau pem toj siab pem no ces pom huab niab li no xwb tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Nyob rau nrad kuv hnov sov sov heev li na, tiam sis nyob rau lub sij hawm tam sim no ces tuaj txog qhov no ces no no kawg nkaus li lawm. Kho siab zim xwb tej phooj tej ywg sawv daws. Nyob rau sab uas sab lauj ntawm kuv ntawm no yog tim qhov kuv thaij rau peb pom tim no nws yog lub roob Phu Loos Maj los xaus rau ntawm lub tiaj ntawm no uas yog lawv hais tias Huaib Tham no nws peb muab hu ua tiaj nqeeb vim rau qhov nws yog ib lub tiaj uas yav tas los nws muaj nqeeb li nqeeb xwb ces peb muab hu ua tiaj nqeeb. Ho nyob rau sab qhov pos pos huab nyob rau saum peb pom saum no ces nws yog tsis muaj npe hu ces peb thiaj li muab hu raws li puag thaum ub uas tseem muaj tsov muaj rog es lawv muab hu raws li lawv cov khaib xwb. Lawv muab lub roob no hu ua roob 106 no, peb Hmoob muab hu li ntawd na. Peb Hmoob muab hu ua roob 106. Ces lub ncov roob loj tiag nws nyob rau puag sab tom qhov pos pos huab tas lawm, qhov no tsuas ib ce roob me xwb. Ho nyob li ntawm Nplog hu no ces Nplog muab lub roob no hu ua Phu Phas Kaub no. Peb sib cog mus na, tam sim no los ua ua huab li no ces nag tshauv kom siv xwb no no kawg li lawm thiab. Ces peb yuav tau mus kom dhau ntawm lub tiaj no rau sab puag tim peb hauv ntej tim qhov ci ci me me aiv ntawd sab nraud na. Sab nraud ces kuj mam li yog sab uas ntsia ntsoov mus rau Nab Thoos uas yog ntsia ntsoov mus rau sab Nab Nkeej Tsib na, los yog sab Huaib Xwm Vim ntawd. Tiam sis peb kuj tsis yuav mus txog ntawd, peb kuj mus txog rau qhov ntsia ntsoov Nab Thoos xwb ces nws yog cov laj roob nyob rau lub roob 106 ntawd laug mus rau hauv, peb yuav mus yos tej ntawd xwb. Sib cog nrog kuv mus na, tsoom phooj ywg sawv daws na, lawv kuj yuav mus tas lawm thiab ces kuv mam lawv qab mus. Nyob rau lub sij hawm tam sim no, kuv los kuj los txog ntua rau ib qho chaw suav suav yaj tas zog, uas yog nyob rau ntawm lub roob 106 uas los yog lub roob Phu Phas Kaub kuv hais ntawd. Ntsia ntsoov, tam sim no kuv ntsia ntsoov mus rau sab txoj kev uas mus Looj Ceeb lawm na, ib tsoom phooj ywg sawv daws. Nyob rau sab tim uas qhov peb pom tim no, ob txoj kev liab liab tim no ces txoj kev hauv qab zog hauv no ces yog txoj kev tuaj mus rau ntawm tus dej Thaj Moos los yog hauv qhov Thaj Moos na. Ces nws kuj yog los ntawm no los rau lub roob Pham Kaus Nyoos ces mam li mus rau Npab Nas ntawd na. Ces ho yuav rov qab tawm rau tom lub nroog Phoos Xab Vam dua xwb. Nyob rau qhov no ntsia ntsoov rau puag tim uas yog Xam Thoos na, ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Ces txoj kev liab liab ntawd mus rau puag nraum Xam Thoos rau nraum Looj Ceeb lawm na. Ces nyob rau lub sij hawm tsaus ntuj ces nyob ntawm no thaij ces nws kuj yuav pom, los yog tsis peb nyob qhov no ntsia ces peb kuj yuav pom hais tias lub nroog Xam Thoos los lub nroog Looj Ceeb ntawd fais fab ntsa paug puag tim qhov dawm tid na. Ces nyob rau sab qhov peb pom ntawm no ces yog sab Thaj Moos uas yog tus dej Thaj Moos na. Los rau lub roob ntawm no ces yog lub roob uas lawv ib txwm yus xeev xwm los ces lawv yeej muab hu tias lub roob Khaib Lwb no, kuj tsis paub hais tias yog lub khaib dab tsi thiab, tab sis tsuas paub hais tias lawv hu li ntawd ces yus cia li hu li ntawd xwb na. Yog li txoj ncauj ke peb yuav mus ces yuav mus li no na, cov kwv tij no lawv kuj tuaj nchuav ntws mus li no lawm thiab. Nyob rau theeb tsam ntawm no ces yeej pos pos huab li no, nws yog qhov chaw uas siab siab kawg nkaus li no thiab. Hnub no lub ntuj los kuj los nag tshauv kom sim li no thiab ces thiaj li tsis tshua pom tej roob tej hav no deb li no na, tsoom phooj ywg sawv daws na. Nyob rau tej no ces nws yog toj siab lawm tiag tiag na. Thaum puag ta peb tuaj ntawd ces kuv hnav lub tsho luv luv li ntawd xwb, tsho npab luv li ntawd xwb ces twb tseem sov sov kuv qees, tiam sis kuv tuaj txog rau ntawm theeb tsam ntawm no lawm ces hnov no no tas zog li ntawd lawm na. Ces peb ho sib coj sib cog mus seb peb ho mus kom ntxeev rau ntawm uas yog kuv nraub qaum uas peb txoj ncauj ke ntawd mus rau saum nraum sab uas ntsia ntsoov rau Nab Thoom seb nws ho yuav zoo li cas, kuv ho mam li yees yees rau peb saib kom mus txog ntua rau qhov chaw uas peb mus so li ntawd na. Yog li ntawd no kuv los kuj yuav tau mus lawm thiab na, ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Kuv los kuj yuav tau mus lawm thiab ces kuv mam li sib coj nej los yog peb sawv daws mam sib coj mus rau qhov chaw uas peb yuav mus so, peb yuav mus yos laij hav zoov ua si ntawd na. Ces nws yog nyob rau nraum uas lub roob ntawm no, lub roob nyob ntawm kuv sab xis ntawm no sab nraud na. Peb txoj ncauj ke peb mus yog nyob rau tom no na, peb yuav mus nkag lub dawm ntawm no rau sab nraud ces peb kuj yuav mus rau sab ntsia ntsoov Nab Thoom li ntawd lawm, kuv mam li coj peb mus na. Thiab tsis tag li ntawd thiab tshuav ib qho uas kuv yuav coj peb mus saib, nws yog txoj kev liab liab tim no uas yog txoj kev hauv qab zog hauv no na. Txoj kev hauv qab zog hauv no ces nws yuav tuaj tshwm rau puag tom peb txoj ncauj ke peb yuav mus na. Ces ib pliag mus txog tod kuv mam li ho tau thaij rau peb sawv daws saib na. Nyob rau lub sij hawm tam sim no kuv los kuj ntxeev kiag los rau sab nraum uas kuv hais ntsia ntsoov mus rau sab Huaij Xi Vin los yog sab Nab Naj Tsib mus rau sab Nab Thoom, thiab kuj ntsia ntsoov mus rau sab uas roob Phu Los Phuj lawv hais hais ntawd lawm na. Ces nyob rau lub sij hawm tam sim no los kuv kuj xav hais tias tuaj txog rau qhov no lawm ces tau yees duab me ntsis me ntsis no rau peb sawv daws tau saib hais tias peb kuj yuav tsis mus deb lawm na, kuj ze ze peb qhov chaw yos ua si lawm thiab. Yog li ntawd peb qhov chaw uas peb mus yos ua si peb yuav mus tso peb cov tsheb cav los cov motor xais ntawm no ces nws yog puag tim lub me nyuam tiaj uas nyob tim peb hauv ntej tim no na. Peb yuav mus tso peb cov tsheb cav nyob rau tid. Kuj yog muaj ib co npos li xav Suav, lawv tuaj txo cov roj thuv uas yog nyob rau lub roob Nab Kais ntawm no, ces lawv kuj tuaj ua tau ib lub tsev pheeb suab nyob rau tid, ces tej zaum peb yuav mus tso peb cov tsheb cav nyob rau tid. Ces peb ho mam li taug lub laj roob ntsuab ntsuab uas nyob ntawm peb hauv ntej ntawm no rau puag nram lub tw roob kawg nkaus nrad. Ces peb ho mam li mus yos hav zoov nyob rau nram tej niag roob no xwb na. Ces txoj kev tsheb uas nyob rau hauv qhov peb tau rau sawv daws tau pom hauv no, ces yog txoj kev tsheb puag ta kuv hais uas ncaim ntawm txoj kev mus Looj Ceeb tuaj na. Ces txoj kev no kuj yog ib txoj kev loj loj kawg nkaus thiab nom tswv thiaj li tau ua hla cov hav zoov hav tsuag no tuaj mus kom tshwm rau Npab Nas. Ces nyob rau lub zos Npab Nas ces txoj kev tsheb ntawd nws yuav mus rau puag tim qhov peb pom puag tim ub tim no na. Ces lub zos Npab Nas nws nyob rau sab no. Ces peb sib cog mus na, mus txog txoj kev tsheb kuv mam li tsom rau peb saib tias lawv kuj nqis peev ua txoj kev tsheb loj kawg nkaus li thiab na. Kuv ho los nyob rau sab tom ntej zog no tsom rau peb sawv daws tau saib hais tias lub laj roob peb yuav mus yos hav zoov ces yog lub laj roob ntsuab ntsuab ntawm peb hauv ntej ntawm no mus xaus nkaus rau puag nram ob qhov dej sib tshuam nrad na. Ces tus dej Nab Thoom nws nyob rau nrad ces cov ciam dej ciam av nyob rau lub zos Npab Nab Kaj ntawm no nws kuj los txij nkaus rau nram lub roob no mus kawg nkaus uas yog tus dej Nab Thoom nrad. Ces peb yuav yos txij li no rov qab lawm xwb na. Ho nyob dhau no tid ces nws yog qhov khe thab ham uas yog sab mus rau Huaib Xi Vim los yog mus rau tim Nab Nkeeg Tsib ntawd lawm na. Ces peb yuav tsis mus lawm. Peb sib cog nrog kuv pais na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Tam sim no kuv nyob rau ntawm lub roob Pham Kos Nyoos na. Ces peb yuav mus txoj ncauj ke no mus na. Peb sib cog mus ua ke na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Kuj ze ze qhov chaw uas peb yuav so lawm thiab ces tej zaum ib pliag saum no xwb peb kuj mus txog lawm thiab na. Nyob rau lub sij hawm tam sim no kuv los txog ntua ntawm txoj kev tshuam uas yog txoj kev puag ta kuv nyob saum qhov siab siab saud tau yeem duab rau peb ces yog qhov ntawm no na, txoj kev nws los sib tshuam rau ntawm no. Ces txoj ncauj ke uas mus ntawm peb hauv ntej uas peb tau pom ntawm no rau puag tod ces kuj yog txoj ncauj ke uas puag ta kuv tau yees rau peb sawv daws saib ntawm hais tias txoj ncauj ke mus rau Looj Ceeb, ces txoj kev ncaim los rau hauv qab no nws yog txoj ncauj ke ntawd los na. Ces yog li nyob rau sab tom no los kuj yog sab uas kuv kuj yuav tau mus na. Kuv kuj yuav tau mus, tej zaum yuav mus tau ib nyuag ncua kev me me rau tom ntej xwb ces kuv kuj ho yuav ncaim lawm thiab na, kuv ho yuav ncaim mus rau txoj kev uas peb yuav mus yos hav zoov lawm thiab, vim txoj kev no yog ib txoj kev loj xwb ces tsis muaj tsiaj rau peb yos li ntawd lawm na. Peb sib cog pais na tsoom phooj ywg sawv daws na. Nyob rau cov thuv uas nyob rau lub roob Nab Kos ntawm no, thuv kuj ntau ntau kawg nkaus li qhov peb pom ntawm no na. Lub roob no ces kuj muab hais los tias yog roob thuv nkaus nkaus xwb, yog li Suav thiaj li tau tuaj ncig tuaj txog ces Suav thiaj li tau tuaj thov cov nais npab cov neeg nyob rau ntawm lub zos Npab Kam ntawm no ces lawv kuj keb rau Suav tuaj muab cov roj thuv uas yog nyob rau lub roob Pham Kos Nyoos ntawm no na. Tab sis cov thuv ntawm no yeej zoo nkauj kawg nkaus, tab sis teb chaws ntawm no ces khuab khuab luab ntxhab ntxhab kawg nkaus li. Ces lawv kuj tuaj muab cov thuv ntawm no hlais ua dog ua dig li no lawm thiab na. Tab sis kuj muaj cov kab mob COVID ntawm no ces lawv thiaj li tau tso tseg cob cia me ntsis li ntawd lawm xwb na. Nyob rau cov thuv ntawm no lawv hlais thuv ces lawv hlais li no na. Lawv tau muab taws tawv li no kom tag ces lawv ho mam li hlais ob kab li no kom ti nkaus rau hauv tus txha ces thiaj li yuav tawm roj thuv los li no. Ces lawv yuav phua raws ib kab tawv los rau hauv no kom cov kua roj ntawm no ntws los rau hauv lub hnab yas hauv no na. Ces lawv kuj siv ntsia thawv tuaj ntsia lub hnab yas li no tuav li no rau. Nyob rau ob peb hnub thaum lawv tuaj ua ntawd kuj laib li ib nta hnab yas li ntawd thiab, tab sis cov tib neeg tuaj muab tshem mus tas lawm na, lawv tuaj muab tshem lawm ces thiaj li zoo li no lawm xwb. Ces nyob rau txhua txhua tsob thuv ces lawv yeej ua li no tag nrho na. Txhua txhua tsob thuv ces lawv yeej muab tws li no tag nrho li no. Ces cov kwv tij Hmoob nyob rau hauv peb lub zos los yog nyob rau hauv lub zos Npab Kam ntawd, ces lawv kuj tuaj muab cov thuv ua li no qhib chaw txo thuv li no tag nrho rau cov Suav li no cia lawm na. Ces muaj cov COVID li no ces lawv thiaj li tau cob cia me ntsis li ntawd na. Ces nyob rau lub sij hawm tam sim no kuv los kuj los txog rau ntawm qhov chaw uas yos li no lawm thiab ces kuv kuj yuav tau mus nrhiav chaw tso tsheb cav li ntawd kuv yuav mam li mus nrog lawv yos hav zoov li ntawd na. Ntawm no, lub sij hawm no kuv mus tua nas lawm ces cov kwv tij no lawv kuj mus tua lawm, tsis yog tua na, mus khawb xwb na, mus khawb lawm ib tug ob tug tsaug no na, ces ib tug coj los tseev rau ntawm no na, tus no yog tsaug. Ces lub sij hawm no kuv los lig lig ces lawv twb muab tseev tag li no na. Qhov no yog cov koob na. Tus no yog tus tsaug na, tsaug zoo li no na kwv tij Hmoob na. Tsaug lub taub hau zoo li no na. Koj li tus nas thiab puas yog? Laib kiag tus nas thiab ob tug tsaug na. Nyob rau lub sij hawm tam sim no ces kuj tsaus tsaus ntuj li ntawd na. Peb mus yos hav zoov, peb mus tua nas tua noog thiab peb mus khawb laib ob tug tsaug li ntawd ces tsaus tsaus ntuj li no ces peb kuj yuav sib npaj zom zaws yuav mus rau tim chaw pw lawm na tsoom phooj ywg sawv daws na. Ib pliag peb ho coj tsaug coj mus ua laj nyoos noj na. Peb xav cia li ntawd, ib pliag seb peb puas yuav ua, thiab peb yuav ua li cas no los kuv mam li ho tsom tsom rau peb sawv daws tau saib na tsoom phooj ywg sawv daws na. Sib cog pais na, peb yuav mus tim peb lub chaw pw lawm na. Peb sib cog mus li ntawd na. Pais na, peb mus kiag tim peb lub chaw pw na, mus txog tid kuv ho mam tsom tsom rau peb sawv daws saib na. Ntawm no los txog ntua chaw lawm, los txog ntua ntawm peb lub chaw lawm na. Tsaus tsaus ntuj no ces thiaj tsis pom rau peb sawv daws saib li. Tus ntawm no yog tus tsaug tsis tau, tsis tau dob koob na. Plaub ntev kawg nkaus, kab teeb rau qhov no saib. Ces lub tsev puas tas uas kuv tau yees rau peb sawv daws saib ntawd na, lub no, qhov no peb qhov chaw pw na.